Sandiso Phaliso, mamela bhuti, ndiyayithanda kakhulu into oyenzayo because wenzani, uraise i-awareness bhuti kwiindawo zethu zokuhlala, and so yile nto nathi sonke siyenzayo. Uyeva bhuti omdala, ndiyayithanda kakhulu. Ngase nabantu aba nimjonge umfana ogama linguSandiso Phaliso. Lo mfana lowo ueda kakhulu ulutho kwizinto ezenzeka ekuhlaleni, ngokuba yonke ikheyisi eyenzeka iwesi kula macala woomaFilippi, uSandiso Phaliso uyaziveza izinto. But Seyita, ndicela undenzele into eyi-one mhlobam, yeva, i-reference yakho khawuzame ukuyirimeykha. Yiba nepicture yam ndithetha ngeendaba zaseJohannesburg, eSoweto, and then ndithi ndenza umzekelo, nguSandiso Phaliso lo uza nala magqabantshintshi weendaba eOrlando East, eSoweto, ngaseRhawutini. Hayi bhuti, yiyeke loo ndawo yikhathe off. Kaloku awukwazi uthi hayi ndiza nala magqabantshintshi endaba enyanga ngaseKapa. Obviously abantu ke ngoku sowubathrowa away, uyaqonda, because enyanga kuseKapa. You will never refer to eKapa kwi-CBD. I-CBD bhuti, no, it's a central business district. It is a place ebhizi emini engenamntu, ebusuku. Kwi-CBD akuqhelanga uhlala abantu in general ke thina abantu be-township. So please fix your reference mhlobam, and then ndiyakuxelela uzophopha out. Ungandibamba nasecaleni Seyita, uba ukhona umntu omaziyo umfana onguSandiso azalantuze, azandibamba ecaleni. NguSandiso bani kanena? Phaliso. Ngumfana kaSandiso Phaliso lo usePhilippi. Uza nendaba futhi ngehlobo elilungileyo, because iindaba zasekuhlaleni ezi ezidibanisa norhulumente kwizinto ezenzekayo ekuhlaleni. But ngaske Seyita undincede undilungiselele nje loo reference leyo. Sukuthi enyanga ngaseKapa mhlobam, specify straight uba inyanga iseKapa, because abantu bazawulahleka thinking okanye mhlawumbi abasenyanga bazawungayihoyi loo nto xa ubabiza ngolo hlobo uba ngabantu abangaseKapa, yaqona.